Bonjour, voici le psaume 8. Du ciel à la terre, en passant par les eaux de la mer, Dieu m'invite à me réjouir. Entrez dans le psaume. Lire une première fois le psaume, si possible à voix haute. Il s'agit d'un chant de louange. Ne pas hésiter à le proclamer comme tel. Si le refrain « Ô Seigneur mon Dieu, qu'il est grand ton nom par tout l'univers » est connu, le chanter au début et à la fin. Lire le psaume une deuxième fois, et plus si nécessaire, pour entrer pleinement dans les images qu'il déploie. Saisir son sens. Le psaume obéit à une structure très précise. Il commence et finit par une même acclamation, un cri pour louer la grandeur du nom du Seigneur. Au centre, le psaume, un même sujet d'étonnement, l'homme. Ce dernier fait l'objet d'une question adressée à Dieu, son Créateur et Seigneur. La symétrie se poursuit de part et d'autre du centre du psaume. En haut, évocation du ciel et des étoiles, tout ce que l'homme peut contempler en levant son regard vers le haut. En bas, les animaux qui vont sur la terre, dans le ciel ou dans la mer. Le haut comme le bas, tout proclame la grandeur du nom de Dieu. Le prier en haut. Le nom de Dieu est louange. Dès tout petit, chante la splendeur du grand. Je m'associe à cette louange des enfants. Le nom de Dieu est victoire, ennemi ou adversaire de toute nature sont brisés. Je m'associe à ce triomphe sur mes opposants. Le nom de Dieu est lumière, petits et grands luminaires, étoiles et lunes brillent dans l'obscurité. Je m'associe à cette illumination nocturne. Oui, je chante, je vois la victoire sur mes ennemis, je contemple, ébahi, le ciel illuminé. Ô Seigneur, notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Le prier entre les deux. Au centre du psaume, l'être humain, celui qui est né de la chair, moi, toi, je considère cette condition de créature placée au centre. Aucun homme n'est tenu pour rien par Dieu. Je m'interroge, quel est ce Dieu qui prend souci de tous, de nous, de mes proches, de moi? Je médite sur ce que Dieu a voulu. Il n'était pas obligé d'agir ainsi. C'est son choix. Il s'engage librement vis-à-vis les hommes. De moi, je médite sur cette volonté. Je savoure l'inouï de Dieu à l'égard des hommes. Ils sont rendus très, très proches de lui. Je réalise la couronne que Dieu me fait partager. Avec tous mes sœurs et frères en l'humanité, j'exulte, ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Voilà, et bonne prière. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Jusqu'aux cieux, ta splendeur est chantée par la bouche des enfants, des tout-petits. Rempart que tu opposes à l'adversaire, où l'ennemi se brise en sa révolte. À voir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas. Qu'est-ce que l'homme pour que tu penses à lui, le fils d'un homme, que tu en prennes souci?
Tu l'as voulu un peu moindre qu'un Dieu, le couronnant de gloire et d'honneur. Tu l'établis sur les œuvres de tes mains. Tu mets toutes choses à ses pieds, les troupeaux de bœufs et de brebis, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui va son chemin dans les eaux. Ô Seigneur, notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre.